Helo a chroeso I ail gyfres o bodlediad sgwrs. Ac fel yn y gyfres gynta, mi fydda I, Tristan Ellis Morris, yn cael y fraint o sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed am byncia sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a iechyd meddwl. Rwan ym mhob pennod, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar byncia amrywiol sy'n ymestyn o alcohol a chyffuria I sut I ofyn am gymorth efo iechyd meddwl. Tydi o ddim wastad yn hawdd, fel clywn ni, ond mae o'n hanfodol bwysig. Mi fyddwn ni yn trafod yn agored ac yn rhannu profiadau personol ac yn gwneud hynny yng nghwmni cwnselywyr gwahanol fel eu bod nhw wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Bydd y myfyrwyr sy'n ymuno efo ni yn astudio mewn amryw o brifysgolion a cholega o bob cwr o Gymru a thu hwnt. Yn ogystal, bydd nifer o leisiau cyfarwydd iawn ym myd podlediadau a chyfryngau Cymraeg yn ymuno yn y sgwrs, a'r rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad ydy rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod tro 'ma, gofyn am gymorth ydy'r pwnc dan sylw. Roedden ni'n just teimlo'n unig, doedden ni ddim yn cael llawer o pobl I siarad gyda, a roedden ni'n just teimlo'n argol. Nath y newid fy mywyd I cael y cyfnod yna o gwnsela. A dwi'n mor ddiolchgar i'r cwnselydd yna. Yn gwmni I mi, mae'r cwnselydd Myfanwy Williams o Brifysgol y Drindod Dewi Sant, Daisy Bendel sy'n astudio ym Mhrifysgol Abertawe, a Hywel Jenkins, myfyrwyr ac hefyd yn un o'r tîm sy'n rhedeg gwefan meddwl.org. Wel, croeso cynnes iawn i'r tri o'na chi ymuno efo fi yn y sgwrs heddiw. Dwi'n mynd I gychwyn trwy ofyn I glywed chydig o'ch hanes chi a pham bod chi yn ymuno yn y sgwrs efo ni heddiw. Daisy, ddei atych chdi I gychwyn. Siamai, Daisy dwi. Dwi'n astudio Cymraeg a dwi'n ymwneud blwyddyn cyntaf yn Brifysgol Abertawe. Dechreuodd fersiynau iechyd meddwl yn ystod y cyfnod clo. Is I cams y gyfer fy ymwneud bwyta. A so dwi wedi cael triniaeth amdano am hynny. Gen I glywed mwy am hynny'n y man, Daisy. Diolch am ymuno efo ni heddiw. Hywel, yr un cwestiwn I chdi, croeso cynnes iawn at ni. Dydych chydig o dy hanes wrthon ni? Ie, diolch yn fawr. Hywel ydw I. Dwi'n gweithio llawn amser, ond dwi wrth yn waith yn wneud cwrs CIPD, sef adnoddau dynol, yn y Prifysgol y Drindod Dewi Sant, sydd yn cwrs blwyddyn. A dyma'r tro cyntaf I fi wneud unrhyw gwrs yn y Prifysgol, felly mae'n profiad gwbl newydd I fi yn 40 dros ym 40 oed yn dechrau yn y Prifysgol am y tro cyntaf. Dwi hefyd yn gwirfoddoli ar wefan meddwl.org, sydd yn darparu gwybodaeth yn y Gymraeg a rhoi platfform I bobl rhannu profiadau, felly mae hynny'n cymryd bach o'n amser arall I. Gwych Hywel, diolch yn fawr am y tro. A myfanwy I orffen yn gweithio yn y Brifysgol Drindod Dewi Sant. Be'n union ydy dy rôl di'n fan o myfanwy? Wel diolch yn fawr. Neis I gwrdd â chi gyd. Fi wedi bod yn gweithio fel cwnselydd ddwyieithog yma ers bron o bod 20 mlynedd nawr. A cyn hynny o'n i'n gweithio mewn ysgolion, mewn tîm cymuned. Felly, chybod, mae tipyn o gefndir gyda fi yn y gwaith hyn, ond wrth gwrs mae pethau newid o un flwyddyn i'r llall, ond rwy'n dal yn mwynhau y gwaith a treial helpu, wrth gwrs, myfyrwyr I gael y gorau mas o'i gwaith a o'i bywydau, I weid y gwir, yn y Drindod. Felly mae'r system newydd wedi dechrau gyda ni ers rhai blynydde, ond ers mis Medi, mae hwnna wedi newid eto. Falle allwn ni siarad am ti'n anes ymlaen. Gwych dros ben, diolch myfanwy. Da ni yma heddiw felly I drafod pwysigrwydd estyn allan, gofyn am gymorth sydd ddim wastad yn hawdd. Mae o'n rhywbeth sydd wastad yn hawdd deud na gwneud yn dydi, a dwi'n siarad am hynny drwy brofiad personol fan I at hynny yn y man. Ond Daisy, ti 'di fe ddechrau efo chdi. Mi nath yr helbylon a'r problema a'r cyfnod anodd yn dy fywyd I gychwyn pan oeddech chdi yn 1 ar 15 oed. Sonia fwy am y cyfnod yna wrthyn ni os wneud I?
Roedd yn cyfnod caled iawn achos roedd yn dros y cyfnod clo hefyd, so doeddwn ni ddim yn gallu gweld neb mynd allan. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi cael effaith ar fy iechyd meddwl. So dyma pryd dwi wedi estyn allan am help. A be oedd y teimladau oedd gen ti ar y pryd, Daisy? Sut oeddech chi'n teimlo? Roedden ni'n just teimlo'n unig, doeddwn ni ddim yn cael llawer o pobl i siarad gyda, a roedden ni'n just teimlo'n argolf. A pwy oedd y bobl hynny oeddech chi yn siarad efo yn ystod y cyfnod clo o gofio bod o mor anodd yn ystod y cyfnod yna, da ni'n gorfod bod yn ddibynnol ar bethau fel ffona symudol, ar dechnoleg fel Zoom ag ati. Pwy oedd y bobl oeddech chi'n troi atyn nhw adeg hynny? Roedden ni'n troi at fy mam fi, dwi'n really agos gyda fy mam, so dwi wedi siarad gyda hi. A oeddech chi yn trafod y pynciau fel iechyd meddwl, oeddech chi'n deud yn onest sut oeddech chi'n teimlo? Roedden ni'n dweud bod gyda fy iechyd meddwl, a dwi'n meddwl bod fi'n cael yn rhedeg bwyta, a wedyn es i wedyn ni cael help am hynny. Pa mor anodd oedd o, Daisy, agor allan i dy fam? Oeddech chi'n sôn o fanna bod chi efo perthynas agored ag agos tu hwnt. Oedd hwnna'n haws i chdi wedyn, achos bod y berthynas mor glos ag agos, oedd o'n eitha hawdd i chdi allu agor allan i dy fam? Dim really, roedden ni'n nerfus i dweud a sôn am y peth, ond ar ôl dwi wedi dweud roedden ni'n teimlo'n lot well. Nes di sôn wedyn bod chdi wedi cadw ddargyfeirio i wasanaeth oedd di dy helpu di yn bellach. Sonia fwy am y gwasanaethau yna? Dwi wedi cael pwyntiad o tua ddim 2 wythnos, so roedden ni'n lwcus iawn, yn ymwedig achos roedden yn ystod y cyfnod clo. Ar ddechrau roedden nhw'n helpu, ond ar ôl cwpl o nosau cael y pwyntiadau, roedd ddim yn helpu mwyach. I fi, roedden just teimlo fel maen nhw'n just fynogna fi'n gweithygu. A sut oedd hwnna gwneud chdi deimlo, achos oeddech chdi'n sylweddoli, mae'n siŵr bod chdi ddim yn gwella. Sut oeddech chdi'n teimlo adeg hynny? Roedden ni'n just teimlo'n argolch, fel tas i ddim yn cael neb i troi. Mi ddoth na dro pedol wedyn, mi nes di gychwyn yn y brifysgol o fis Medi yn Abertawe. Mi wellodd pethau wedyn, Daisy? Dwi'n meddwl achos wedi creu ffrindiau newydd, achos yn ystod fy journey iechyd meddwl, dwi wedi colli pobl ffrindiau oherwydd hynny. Pam ti'n meddwl hynny? Diffyg dealltwriaeth o bosib? Dwi'n meddwl mae pobl jyst ddim yn rili cael dealltwriaeth a mynd ddim yn ymwybodol am y peth. Ond unwaith ti wedi cyrraedd y brifysgol, da ni wedi sefydlu felly bod pethau wedi gwella. Be sydd wedi gwella ta? Pam bod pethau mymryn yn well wedi cyrraedd y brifysgol? Dwi'n meddwl creu ffrindiau newydd, a nawr dwi'n teimlo'n mwy gyfforddus i siarad am fi iechyd meddwl hefyd. Gwych iawn. Diolch am y tro, Daisy, aros di lle wyt ti. Hywel ddi at chdi nesa. Chdi wedi cael cyfnod hynod anodd, ddim yn bell o'r un oedran a Daisy o bosib, yn dy arddegau, dwi'n iawn i ddeud hynny, Hywel? Dwi'n nes i, cyfnod tua'r un oedran a Daisy dechreuodd e. Dechreuodd e gyda gael ar ôl colli fy mam gi, a nath ni datblygu wedyn mewn i iselder a gorbryder, lle o'n i ddim yn o'n i'n osgoi unrhyw sefyllfaeth gymdeithasol ac yn profi dadwireddu hefyd. Oeddech chdi, Hywel, yn ymwybodol oeddech chdi'n sôn ar y cychwyn bod chdi yn dy 40, so pan da ni'n mynd yn ôl i'r cyfnod rhan oedran y Daisy, oeddech chdi o ddeu ti 15 ar 15 oed. Oeddech chdi'n ymwybodol be oedd iselder a gorbryder ar y pryd? Na, ddim o gwbl. A byddwn ni nes i ddim estyn allan am gymorth meddygol ar y pryd, ac dwi'n meddwl nath hynny dal fi nôl am flynyddoedd a wneud i fi weithio ci am spel hir cyn gwella. Nes i ddim gofyn am gymorth meddygol tan o'n i'n 28. Felly cyfnod hir iawn o fy mywyd lle o'n i'n dibynnu ar pobl o'n i'n agos iawn atyn nhw fel yn wraig i rannu gwybodaeth ar oi cymorth i fi, a dwi'n falch iawn o'n nhw yna achos nhw nath cadw fi fynd mewn ffordd. A be oedd y teimladau yna, Hywel, os ti'n meindio fi ofyn? Oeddech chdi'n deud y gorbryder ag ati, ond be yn union oedd y teimladau?
teimlo, o'n i'n teimlo yn dweud, dwi'n dadwireddu, o'n i'n teimlo bod fi ddim yn rhan o'r byd, o'n i'n teimlo bod fi'n byw bywyd ar wahân i bobl eraill a chwad, poen meddwl ofnadw a nath ni datblygu wedyn mewn i hunan niweidio wedyn fel ffordd o ymdopi gyda'r poenau meddyliol yna. Wedyn, mi ddoth na anhwylder iechyd, ac mi oedd hwnnw yn rhyw fath o drobwynt yn dy fywyd, di Hywel? Oedd yn sicr. Pan o'n i'n 18 ges i diagnosis gyda ulcerative colitis sydd yn math o inflammatory bowel disease tebyg i Crohn's disease. Ac oedd gorfod Cael Cymorth meddygol ar gyfer hynny wedi ysgogi fi wedyn i Cael Cymorth gyda fi iechyd meddwl achos nath y doctor oedd yn gofal fi ar gyfer y cyflwr yna wedi sylwi ar fy salwch meddwl a wedi awgrymu fy mod i yn Cael Cymorth, ond oedd e'n gymorth mawr i fi yn ysgogi fi i Cael Cymorth am y salwch meddwl. Ddim tan y pwynt yna nes i teimlo oedd o'n i ddim yn barod i ofyn am help meddygol. O'n i wedi gweld bobl eraill gyda salwch meddygol a wedi bod ar meddyginiaeth ac o'n i'n teimlo doeddwn i ddim eisiau hynny, ond am flynyddoedd o'n i ofn dechrau ar y meddyginiaeth, ond oedd rhaid i fi ddechrau arno fe yn y pen draw ac fi'n falch nes i yn y diwedd. O ran y cyflwr meddyliol a'r cyflwr meddygol, oedd y ddau beth yn perthyn i'w gilydd? Oedd na un wedi dŵad o achos y llall? Achos o'n mhrofiad personol i, yn delio efo gorbryder, dwi wedi bod yn delio lot efo problemau stumog, ac dim anhwylder bita, ond dwi'n mynd off y mywyd, patrwm mynd i'r tu bach yn newid ag ati, a mae hwnna i gyd yn cyd-fynd efo'r ffaith bod fi'n gorboeni am bethau, os dwi'n anxious neu os oes anxiety, dwi'n rhy brysur efo gwaith, dwi'n gallu, mae o fel un cylch di eflyg ti'n methu stopio. Oedd hwnna yn rhywbeth ti'n gallu berthnasu efo? Dwi'n meddwl bod yna gyswllt rhwngdyn nhw. Mae ulcerative colitis yn gallu cael i weithredu gan straen, ac mae'n bosib roedd hynny'n gysylltiedig a hynny. Dyw wastad yn gysylltiedig, ond mae gallu bod yn ffactor yn dechrau'r cyflwr, a mae hynny'n cyflwr bydd gyda fi gweddill o oes nawr. Dwi hefyd yn dioddau o gyflwr arall sef trigeminal neuralgia sydd yn creu poen yn ochr chwith fy ngwyneb. Mae hynny hefyd yn gallu cael ei weithredu gan straen. Felly, mae rhaid delio gyda'r salwch meddwl neu mae'r cyflyrau yma'n mynd i fod yn waith mewn ffordd. Dwi'n falch iawn i ddweud bod y ddau cyflwr hir dymor sydd gen i yn dawel ar hyn o bryd ac yn behafio i ryw raddau. Mae hynny'n help mawr i fi. A mae'n wych iawn clywed hynny, Hywel. Diolch o galon am siarad mor agored, am brofiad sydd mor bersonol i chdi. Myfanwy ddoia chdi fewn fan hyn, os ti ddim yn meindio. Oedd Hywel yn sôn yn fanna bod o wedi cael cymorth a wedi cael yr hwb yna gan i'w wraig. Daisy yn sôn hefyd bod hi wedi bod yn agored iawn efo ei mham yn ystod y cyfnod anodd yna gafodd hi. Pa mor bwysig ydy agor allan felly? Achos Myfanwy, tydi o ddim wastad yn hawdd? Nadi, siwr. Ni'n ffodus iawn fi'n credu yn y drindod ar y foment. Mae'r system newydd ma wedi dechrau gyda ni ers mis Medi, ac mae fe'n boblogaidd iawn, achos mae fe'n rhoi y cyfle, mae yna fel ddoi lwybr i gallai cael y cymorth. Ffurflen gais, i ofyn am gefnogaeth, so support request form ni'n galw fe. Hefyd y ffurflen aros pryder, cause for concern. A mae hwnna yn rhoi y cyfle i staff neu ffrindiau os odyn nhw yn ofidus am
am rhywun maen nhw'n nabod. Maen nhw'n gallu'r llenwi'r ffurflen yma, a wedi mae hwnna'n dod mewn ato ni, dim fel ni fel cwnselydd, ond at y system. So mae pennaeth dyn ni cwnsela, a wedi mae pennaeth y well-being advisor fel ni'n galw nhw. Felly mae nhw wedyn yn darllen trwyddo'r ffurflen yna. Ac mae fel cyfarfod gyda'r myfyriwr neu myfyrwraig wedi ni, fel triage. Felly o fyny, i ni'n gallu gweld, i ni hefyd yn edrych ar risg fyny hefyd, wrth gwrs, ond mae fe'n rhoi y cyfle i bobl i weid, wel dyma beth sy'n ser na i ar diwedd y dydd, pan mae pobl yn dod mewn i brifysgol, wrth gwrs, maen nhw yn oedolion, maen nhw 19+, felly mae'n rhaid rhoi y parch a'r sensitifrwydd na i bobl, fel bod nhw'n gallu gweud wrthon ni, dyma beth sy'n ser na i. Felly, chymod, a o fyny wedi ni, falle byddwn nhw'n cael sesiwnau gyda'r well-being advisor, falle. A mae'r rôl y person na hefyd i gysylltu gyda doctoried, falle fel gyda chi Daisy, gyda CAMS, gyda'r crisis team. Chymod, y pethau na, i ni'n gallu wneud na hefyd, ond fi'n credu mae fe'n gallu gweithio mas yn gret achos i ni'n gallu gweithio mor agos gyda'n gilydd. A mae'r myfyrwyr yn llofnodi ffurflen ar y dechrau i weid bod nhw'n hapus bod ni yn rhannu'r gwybodaeth na. Da chi'n sôn o fanna am berson neu myfyriwr sydd yn digon bodlon i agor allan. Maen nhw wedi cyrraedd y pwynt lle maen nhw yn barod i siarad. Be am felly y myfyrwyr yna sydd cyd-fyfyrwyr, enghraifft bod gen i ffrind yn y brifysgol lle dwi'n gweld o bosib bod i ysgwydda nhw wedi gollwng mymryn, bod fi'n gweld bod y sgwrs wedi lleihau a bod chi yn teimlo mae na rhywbeth bach ddim yn iawn man hyn. Be di'r broses wedyn ta? A be di'r symptoma ddylse rhywun edrych allan amdanyn nhw i annog rhywun o bosib i agor allan i siarad? Wel, yn aml iawn, i ni'n cael fel referrals, i ni'n cael nhw wrtho tutoried a ffrindiau, ond ambell waith falle, staff fydd yn gweithio rhywle arall, neu yn gweithio yn y caffe falle, yn sylwi, mae rhywun wedi dod mewn, ddi'n arfer bod mor hapus ac yn y byd, ond nawr mae hwyli neu fe wedi distwn tipyn. Ni'n meddwl beth sy'n bod. Felly dyna ble mae'r cause for concern y ffurflen, ond hefyd, os ydy'r person a'n sylwi, mae hawl da unrhyw un i gysylltu gyda'r tîm, a falle mae dim ni fel cwnselydd neu cwnselwyr fyddwn nhw'n cysylltu da. Mae gyda ni system o enw'r hwb hefyd. Mae pobl yn bell waith yn mynd i'r hwb, a wedyn mae'r hwb yn cysylltu gyda ni fel tîm. Ac wrth gwrs i ddechrau gyd, falle mae dim cwnsela fydd isir y person. Chymod, falle mae gweld rhywun o ran rhywbeth ariannol fydd e. Chymod, hefyd beth ydw i'n gweld fwy o fwy, ac rhywbeth i feddwl am, fi rhan amla'n gofyn i bobl hefyd i gael profion gwad. Achos yn ddiweddar iawn yn y flwyddyn diwethaf yma, fi wedi gweld pobl yn dod mewn, yn meddwl bod nhw'n isel yn ei ysbryd, ac o'n nhw yn teimlo'n isel yn ei ysbryd, ond hefyd, ar ôl y profion gwad, o'n nhw'n gweud, wel, i weid y gwir, y thyroid oedd rhywbeth ar yn thyroid i, neu oedd anemia neu rhywbeth fel na arnyn nhw, chymod. A mae hwnna'n agoriad llygad hefyd, achos mae pobl yn cael eu trin yn bell waith am y peth sydd ddim arnyn nhw. Felly, chymod, i ni trial cael pobl i deimlo'n gyffyrddus i drafod, ond yn aml iawn, mae person ddim yn mynd i'r tutorials, falle ddim yn cymysgu gyda'i ffrindiau fel bydden nhw ar arfer. So, mae pethau setl yn digwydd am bell waith, yn dos e? Dyw e ddim yn obvious i bawb bod rhywun yn teimlo yn unig falle, neu'n isel i ysbryd, neu'n bryderus iawn. Ond
mae'r cyfle na i gael yr help y cymorth. A mae'n anhygol myfanwy clywed bod na gymorth yn dŵad o bob cyfeiriad i fyfyrwyr ar hyd a lled Cymru a thu hwnt. A Daisy, dwi'n siŵr sech chdi'n gallu nieithu efo hynny, achos ti yn Abertawe ar hyn o bryd yn y brifysgol. Lle ti arni ar hyn o bryd te? Ydy'r cwnsela'n cario ymlaen wedi cyrraedd y brifysgol? Na, dwi ddim yn cael cwnselydd nawr ar ôl mynd i'r prifysgol. Dwi yn cael help gyda sydd i ymdopi gyda'r gwaith a pethau fel na, ond mae ddim fel cwnselydd am fy iechyd meddwl. A sut mae'r cymorth o ran helpu efo'r gwaith ag ati? Mae'n oce, achos mae'n helpu fi ymdopi gyda'r gwaith, achos mae gen i gwybodau hefyd, a so dwi'n gallu bod yn really anxious am gwneud y gwaith a pethau fel na, so mae'n helpu. Be fysach chi myfanwy yn ddeud o ran rhoi cyngor i bobl myfanwy fydd yn gwrando o bosib sydd yn debyg iawn i Daisy wedi cyrraedd y brifysgol, di Daisy ddim wedi parhau efo'r cwnsela ati, ond rhywun sydd allan yna'n gwrando o bosib a sydd yn teimlo bod nhw eisiau agor allan, bod nhw ddim cweit yn barod i wneud, achos mae yna sawl heinen i agor allan. Mi ddoi at ymhrofiad personol i yn y man, ond be fysach chi yn rhoi fel cyngor i unrhyw un sy'n gwrando myfanwy o ran agor allan? Byddwn ni'n gweud wrth o myfyriwr i fynd at unrhyw staff, edrych mas falle am yr undeb. Wrth gwrs myfyrwyr, mae pobl fy ni hefyd, mae'r hwb gyda ni yn gyfyrddin a Llambed a Abertawe a dros y lle i gyd hefyd. Mae hefyd o ran ambell waith, os ydy pobl bach yn shei am gael yr help na, mae'r Samaritans, mae pobl o fas yn ose, elusen i gael, i roed y gwybodaeth, a falle ambell waith fi wedi cael person yn gweud, rhaid moyn cwnsela, ond allech chi gweud wrthai beth fydde hwnna'n feddwl. Allai gael rhyw fath o just introduction bach. Falle neu rhywbeth fel na, a mae hwnna'n rhoi cam mewn i rywun i feddwl, na, falle bod dim sy'n cwnsela arnau, ond fi jyst moyn clywed beth mae hwnna yn feddwl. O ran ymhrofiad personol i o agor allan, nath o ddigwydd i fi mewn 2 ran, os wiciwch chi. Nid yn unig ydych chi'n gorfod derbyn y ffaith. Yn amlwg, o'n i yn gorboeni am bethau, o'n i'n gweithio lot gormod ac oedd yr anxiety levels just yn codi ac yn codi ac yn codi. A nes i gyrraedd rhyw bwynt lle o'n i yn teimlo, ella bod fi'n barod i ofyn am help, neu bod fi yn mynd i ddechrau siarad efo rhywun o bosib fysa'n gallu yn helpu ni. Unwaith eich di cyrraedd o'r hurdle yna, dyna y cam cynta oedd dygymod efo'r ffaith bod fi'n di orfod cyfiawnhau a agor allan a siarad, achos mae hwnnw'n beth mawr yn doi hun. Wedyn, beth sy'n dŵad wedyn, a dwi'n siŵr sy'n lot fawr iawn yn gallu nieithu efo hwn, ydy yr elfen cywilydd yna. Yr effaith bod chi'n rhoi mewn, bod yr hynna'n barch a'r hynna'n hyder yn mynd i gatolc, bod na rywun o bosib yn mynd i gwestiynu'ch cryfder chi unwaith da chi yn agor allan a bod chi eisiau siarad. Felly i fi, o'na 2 ran i'r digwyddiad, a be nath ddigwydd wedyn, achos bod fi ddim wedi agor allan a siarad pan o'n i yn barod i wneud, achos bod y cwilydd a bob dim ddoth wedyn, mi nath bob dim fel teciall, nath o orferwi ac yn amlwg mi oedd o yn rhy hwyr erbyn y pwynt yna. Felly, siwr o fod, Hywel, ddoi eich di o fewn fan hyn, mae gweithio i meddwl.org, mae siwr bod hwn yn rhywbeth ella da chi'n clywed lot amdano fo, bod pobl yn ffeindio hi'n anodd dŵad i'r pwynt lle maen nhw yn barod i siarad, lle maen nhw'n gallu dod o hyd i rywun, lle maen nhw yn ffyddiog bod nhw'n mynd i allu elwa rhywbeth o'r sgwrs. Ie, mae'n broblem dewis cwnselydd yn y lle cyntaf. Sy'n mynd i weithio i chi. Chos lot o brofiadau, os mae pobl yn cymryd y cam yna o chwilio am gwnselydd, efallai bydd yr un cyntaf maen nhw'n ffindo ddim yn ffit iawn iddyn nhw. Ac yn aml iawn, y cwnselydd i hunan yn fodlon dweud hynny, os oes sgwrs agoriadol yn dechrau rhyngddyn nhw,
bydd mae cwnselwyr yn eitha onest ynglyn â ydy'r cwnselydd yn mynd i weithio i'r unigolyn yna. Felly mae hynny'n bwysig i cael y sgwrs cyntaf yna. A i beidio teimlo, os nag yw'n gweithio i chi, taw cwnsela sydd ddim yn gweithio i chi. Mae yna opsiynau eraill ar gael, a mae hynny mor bwysig i gael cyfle i fynd at rhywun arall. Achos dwi wedi gweld 2 cwnselydd gwahanol yn fy mhrofiad i, a mae fy cyflogwr wedi bod yn help mawr yn helpu fi cael y cymorth yna. Dwi ddim wedi cael trwy'r gwasanaeth iechyd. Ond nath e cymryd lot o ymchwil i fi ffindo'r cwnselydd cywir i fi yn y lle cyntaf yn ystod y cyfnod Covid. A dwi falch nes i wneud yr ymdrech o ymchwilio herwydd nath cael y person cywir i fi wneud cymaint o wahaniaeth i nath y newid fy mywyd i cael y cyfnod yna o gwnsela. A dwi'n mor ddiolchgar i'r cwnselydd yna. Ond byswn ni'n gallu rhoi enw'r cwnselydd yna i chi a gallwch chi fynd i'r cwnselydd yna. Dim o reidrwydd, taw ffit cywir i chi bydde'r person yna. Felly oedd yn iawn i fi, cywir i fi, ond falle ddim yn cywir i chi. Felly bydde ddim lot o ddiben i fi rhoi'r enw i chi. Mae meddwl wedi derbyn dros 200 o flogiau erbyn hyn ar wefan, dyn ni'n rhannu profiadau gwahanol pobl o iechyd meddwl nhw, neu cefnogi rhywun a iechyd meddwl, neu profiadau nhw gyda'r gwasanaeth iechyd, neu rhywbeth fel yna. A dyna sut des i at meddwl yn y lle cyntaf oedd trwy angen cymorth, a oedd e'n teimlo'n naturiol i fi cael cymorth yn y Gymraeg, a dyna beth oedd pwrpas meddwl yn y lle cyntaf oedd darparu gwybodaeth yn y Gymraeg. Gan oedd... Mae drwg dy fi. Dwi'n cwod a'r keys yma dda? Na, cath sydd yna. O, cath! Oce. Drwg dy fi. Na, mae'n iawn, Hywel. O'n i'n gweld bod myfanwy eisiau dod fewn yn fanna i ateb be nes ti ddeud. A myfanwy, lle rydych chi bigo fyny ar y geiriau ddedodd Hywel, mi oedd darganfod y cwnselydd cywir i Hywel yn newid byd. Fi'n credu bod chi'n hollol iawn. A fi'n credu ar diwedd y dydd, mae eisiau pob un i trysto beth maen nhw'n deimlo, achos fi'n credu bod pobl yn neud i meddyliau lan yn gloi iawn. Chybod, o fewn eiliadau o cwrdd â rhywun, maen nhw'n meddwl, dwi'n mynd i gallu siarad â person hyn, dwi'n gyffyrddus i weid pethau dwfwn personol i'r person hyn. A chymod, chi'n iawn, Hywel, bydden ni'n gobeithio ta beth fel cwnselydd, wel fi yn gweud hyn, os bydde rhywun yn moyn rhagor o sesiwnau, falle blwyddyn nesaf, bydden ni'n gweud, does dim rhaid i chi ddod nôl ata i, a llwch chi fynd i weld unrhyw un arall yn y tîm os well da chi. Mae'n bwysig bod y person yn cael y rhyddid na, a dim teimlo pwysau, i fod yn onest, nhw sy'n gwybod beth sy'n siwto nhw, felly'r myfyrwyr i hunain, i trysto i hunain. Achos ti o ddim yn adlewyrchiad ar y myfyrwyr neu'r cwnselydd na di myfanwy, mae o just am y berthynas yn dydi? A mae hwnna... Allai ddim a gweud, sy'n mots dy fi, beth mae pobl yn weid am approach hyn neu ta beth. Ar diwedd y dydd, y berthynas na therapeutic sy'n gallu tyfu i rhywbeth mor special i'r myfyriwr, achos, i'r ddau i weid y gwir, achos maen nhw'n teimlo'n gyffyrddus i siarad ac i drafod, ac maen nhw'n fodlon a maen nhw'n moyn newidiaeth yn ei bywyd. A mae'r cwnselydd gobeithio yn anelu nhw i wneud na, fe? A rhoi'r hyder, gyda bach, os allai wei, bach o hiwmor yn bellwaith hefyd. Chybod? Ie, mae hwnna'n bwysig. Wel, fi'n meddwl bod a fi'n credu mae myfyrwyr a hefyd, fi'n gweld yn bwysig i feddwl am y pethau positif. Achos pan mae pobl yn dod mewn i ddechrau, mae pob dydd falle yn deimlo negatif. Ond am bellaeth, a gofyn y cwestiwn mas o wythnos, mas o 7 diwrnod, faint mor aml chi'n teimlo fan hyn? Wel, 5, 6 falle. Nawr te, byddai'n rhwydd i fi feddwl am y 5-6 diwrnod na. Ond beth fi'n gofyn wedi ni yw, beth am 7 diwrnod na?
be sy'n wahaniaeth am y diwrnod na sy'n helpu chi? Gallai fe fod yn rhywbeth hollol syml, ond dyna ambell waith i ni yn siarad wrth gwrs am y teimladau, am y 6 diwrnod na, ond hefyd i ni'n siarad am y diwrnod sy'n gweithio yn oce. Gwych iawn, Myfanwy yn berffaith dros ben. A Hywel, dwi'n siŵr cyn bod ni'n cloi y sgwrs, dwi'n siŵr bod o'n lot o help i chdi yn gweithio fo meddwl.org, bod chdi yn gallu uniaethu lot efo'r profiadau sy'n cael ei trafod wrth fod yn rhan o meddwl.org, achos bod chdi wedi bod drwyddo fod dy hun am gymaint o flynyddoedd. A trwy ddarllen y blog, cyn i fi ddechrau gyda meddwl yn 2019, des i at y wefan i ddarllen profiadau eraill ac o'n i gallu uniaethu siwt cymaint gyda cymaint o bethau oedd pobl yn dweud ynglyn â beth nhw'n profi yn eu meddyliau a pa mor anodd oedd hynny i ddelio a sawl un wedi cynnig datrysiadau sydd wedi gweithio iddyn nhw a hwnna wedi helpu fi. Des i wedyn at gwirfoddoli gyda meddwl a dwi'n falch bod fi wedi cael y cyfle yna a dwi'n gobeithio dyn ni'n helpu eraill trwy rhannu pethau fel yna. Byddwn ni wedi falle mynd i'r brifysgol ar ôl addysg uwchradd petawn ni'n gwybod bod yna gwasanaethau fel myf ar gael ar y pryd hynna, ond doedd e ddim yn bodoli ar y pryd. Fi mor falch bod e nawr, achos mae'n gyfnod anodd o dod i nabod eich hunan a profiadau cyntaf yn aml iawn o adre ac ati. Mae'r ffaith bod myf ar gael yn arbennig. Gwych, Hywel, diolch. Rwan ta, i gloi yn sydyn rwan ta, Daisy, ddoi eich di nôl mewn i'r sgwrs fan hyn. Ac os oes a rhywun yn gwrando ar hyn o bryd ac yn teimlo bod nhw yn agos iawn at agor allan, ond bod yna rhywbeth bach, bod yna rwystyr bychan iawn yn stopio nhw rhag agor allan, boed hynny i riant, i ffrind, i gyfaill neu i gwnselydd. Be fysa chdi yn ddeud wrth y person yna, Daisy, o ran pa mor bwysig ydy agor a rhannu profiadau? Dwi jyst dweud wrthyn nhw, dim poeni, jyst mynd amdani, achos mae bywyd ti'n gael gwella, os ti'n mynd am help. Diolch i ti, Daisy. Hywel, yr un cwestiwn i chdi. Daisy wedi agor allan yn ifanc dros ben yn 1 ar 15 oed. A chdi rhyw fymryn yn hwyrach. Be fysa chdi'n deud wrth unrhyw un yn oedran yr brifysgol rwan sydd yn barod i wneud ac ella ddim cweit yna? Mae clywed am profiadau pobl fel Daisy sy'n agor allan yn ifanc iawn, rhywbeth o'n i ddim wedi gallu wneud yn neis i glywed. Ddim bod fi moyn i chi ddioddau o unrhyw beth yn fe, ond mae estyn allan am gymorth yn dangos cryfder a nid gwendid. Yn aml iawn mae'r unigolyn yn teimlo taw dangos gwendid ydyn nhw, ond does dim byd cryfach mewn personoliaeth na cydnabod bod angen cymorth a gofyn amdano fe. Lly bys ni'n ysgog i unrhyw un i gofyn am gymorth a ti werth e. Mae werth wneud yr ymdrech. A byddwch chi gobeithio yn teimlo'n well yn buan. A'r geiriau nes i ddefnyddio Myfanwy ar y cychwyn oedd, mae'n haws deud na gwneud, ond dwi'n meddwl be mae'r bennod yma wedi brofi ydy bod gwneud yn gallu gwneud gymaint o wahaniaeth i fywyd unrhyw un. Odi, siwr. A fi'n credu i ddod i cwnsela neu fynd ar y myf.cymru, mae fe'n rhoi gobeith i bobl, fi'n meddwl, a mae hwnna'n bwysig iawn, achos ambell waith pan mae pobl yn dod ato ni, mae'r hwyl wedi cwmpo, mae'n galed i deimlo'n bositif am bethau, felly mae trafod a siarad yn rhoi y gobeith na gobeithio. A dyna ni wedi ysgafnhau'r baich yn y bennod yma o sgwrs Hywel, Daisy a Myfanwy. Diolch o galon i'r trion i chi am eich cwmni heddiw yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch o galon unwaith eto i Hywel a Daisy am eu cwmni heddiw yma, yn ogystal i Myfanwy am siarad mor arbennig am y gwasanaethau sydd i'w canfod ym mhob prifysgol ar hyd a lled Cymru gyfan. Dwi'n meddwl mae'r neges ar ddiwedd y bennod yma o sgwrs ydy fod agor allan, siarad a thrafod wir
yn gallu ysgafnhau'r baich, felly diolch o galon i'r 3 ohonyn nhw am eu cwmni heddiw. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Ellis Morris ydw i, Branwen Davies a Meic Parry sy'n cynhyrchu ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media a ran Prifysgol Bangor, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu'r sgwrs gan gyngor cyllido addysg uwch Cymru. Tan tro nesaf, diolch am eich cwmni. Hwyl fawr.